Music Factory kutsub 19. septembril selle sügise tähtsaim sündmus. Silmi pimestavalt särav, täiesti uue stiilse lounge ööklubi Violet avapidu. See on moodsate inimeste kaasaegne puhkamise viis. Õhtu programmis Welcome Show, kus Merineitsi võtab külalisi vastu maitsva tervitusjoogiga ja gigantsed muinasjutu tegelased viivad pidulikult teise reaalsusesse. Erikülaline nais DJ Sasha Essenina, Peterburi Ginza Project resident, kütab kuumaks kogu tantsupõranda ja sulatab üles isegi kõige külmema südame. Live show ülevoolavalt seksuaalne ja karismaatilise lauljanna Alateia ja saksofonist Ostapiga, kelle nimed on saanud Peterburi ööelu brändiks. Vau-efektide armastajaid ootab ilus ja salapärane etendus Moskvast, kus harmooniliselt põimuvad koreograafia ja värskeim valguse tehnoloogia. Kirge õhtule lisavad võluvad topless go-go tantsijad Peterburist. Lounge ööklubi Violet. See on linnakeskuses Rotermani kvartalis asuv uus moodne koht elunautijatele. Avab ju algus kell 22:00. Vanusepiirang 21 aastat. Vaata violet.ee. 20. septembril toimub aga uue grandioosse ürituse Skaska Special avapidu särava programmiga Venemaalt. Vaata skaskapidu.ee.